Iqnan nar khofshuif dovle-awr, วันที่ 1 bala tiqsiq 2022 khof byanlar nymr khof nar haqlaq tiq khof mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Ngar iqnan khofshuif dovle baqda mirnae nyirsawq nae sharnoeq sharnoeq-aer jawr le dzeurlar yaf heu khof-ur bae, ngaq nae arpyar daqtaq-euq pyeufler aqgeujeq nya, maqpyeufler aqgeujeq nya laer ngar sharnoeq sharnoeq-aer jawr le lor-e. Tiqjeq-awr nar ngaq nae noeqtmq taq lof-aer pyeufler-euq khawf ni jav mae. Tiqjeq-awr nar ngaq nae noeqtaq lof-aer maqpyeufler-euq khawf ni jav mae. Aqyuif aqnyir deuq khawf ni, tiqjeq-awr nar pyeufler-euq khawf jav, tiqjeq-awr nar maqpyeufler-euq khawf ni jav taef-a laer ngar jan ma lor-e. Aqjeq mirnae nar yawqghaq navluf aqduimaf nae noeq-euq gar taef yawqjeq navluf maqtsaq ler nya-eu baqda mirnae, aqjox lof khawf ni muiq-a aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf tser lafkhoer boftaq arsanr-aer ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu dzeur yaf-eu jeq dawqtawvluf ngaer dzae yaf jir-awr nae, maeqhu paw jav-eu jeq-anr bae laejae-awr nae pov duidui-awq. Maeqhu paw can davlef-awq laer, Sanqpaq Yeqsur-eu tsovtaq-anr can davlef-awq laer aertaq caer le-eu deuq lafkhoer tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Iqnan aqduimaf dzeur yaf-eu jeq khoer aqjox yangaer nga laer aertaq nar, aqduimaf nae mrpyeuf-awr ngaq nae mrnya ma, mr yawnya ma laer noeq-eu jeq mrpyeuf-eu jeq khoer jir ni yabyaer dzae nga. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov nav aqduimaf tsawrhaqzaq heu ngar mrnya mrpyeuf-eu baqda mirnae, khanqsaer jaev-eu janrghae-eu nuima khoer khawf ni anrlar-eu jeq jav nga. Teubaqda mirnae, aqduimaf heulof-aer nuima khoer byaerdzae yaf beu. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar, yawqha nae noeqtmq taq lof-aer maqpyeufler ni, mrlaeq mrca-euq jeq, nuima cawv-eu jeq jav nar khawf ni, aqyuif aqnyir deuq aernaeq mawf mir-a. Khoer dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf dzeurlar-euq jeq-anr taef sharnoeq sharnoeq-aer, dzeurlar-euq jeq khoer taef noeqmawr noeqmawr-aer jawr-eu taf nar, aqduimaf-euq daefzir maeqhu paw le nyani, aqduimaf yawdaef maqdaef nya lor-e. Yawqha nae dzeurlar ngae mrpyeuf-eu jeq taef saerlar saerlar jawr khawf, gardanr maqtsoeq-a. Maqngeur nar yawqha dzeurlar ngae mrlaeq-euq jeq-anr sharnoeq sharnoeq-aer nuima cawv cawv jawr khawf, gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae heu dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr maeqhu paw le-eu gharduq arpyar daq-awr nae aqduimaf caev davlef ma, arpyar daq-awr nae daef davlef ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae arpyar daq-anr heu aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf nga laer aernaeq ma aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya ghaq yawdaef daef-eu tiqjeq maqshar noeq ni, arpyar khawf maqdaq taq ni, tiqnan sar tiqnan buq-ir nya gharduq taef heulof-aer daef-eu taf nar, nymrgawq yaw-aer mar-aer gawq-a, ghaqdoer yaw-aer mar-aer doer-a, yaw-aer mar-eu saqgaq lar paq-aer nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan sar tiqnan aqgeu jeq gharduq daef laer maqnoeq ni, tov-aer taef daef dzeur-eu baqda mirnae tiqjeq arpoeq maqbaw lof dur nga. Teumirnae iqnan aqduimaf pyeufler nya gharduq, maeqhu paw le gharduq arpyar daq-eu jeq heu nar yaw-aer mar-aer huiq nga aqyuif aqnyir deuq. Iqnan arpyar daq-eu teu aryaer arnavni huiq nga. Nawr hmq maqjov maqaer, kavbar janr-eu maqaer, gar mr-eu maqaer, nawq-euq ngeuqleur teu maqaer, maqngeur nar nawr yur tsov-eu maqaer, nawr lo zeur-eu maqaer, nawq nae arpyar daqtaq nawr dawqdae gha-ir ma khoerjeq-eu jeq mr ma laer aer-eu maqaer, nawr heu arpyar damqtaq jeq maqjav taf nar, yawtir tir ghae jeq nae yawhuiq keuvni tiqjeq maqpyeuf lar nya nga. Iqnan aqyuif aqnyir deuq sharnoeq haw lawr. Nawr yur tiq yur tsov ma laer sharnoeq-eu taf nar, nawr yufyar jawr taq-awr nae, yawqnan navluf yur tiq yur tsov mawf nya geuf mawf nya laer turle nar javlar-awr nmr-a laer noeq-aer javlar nya mae laf aqyuif aqnyir deuq. Maqjavlar nya, maqpyeuf ler nya lor-e. Aerkhawf ni yur tiq yur gha tsov ni gharduq-aq nawr arpyar damqtaq-awr nae, aqjox-aer yur geuf mawf nya, arnavni poeq-eu yur geuf mawf nya laer yawmuir paq arpyar damqtaq-awr nae mirtsaq pyur armyavni loq nga laer aqjox pov paq nga, aqgeu yamq tsov paq nga, aqsur ghaq nae bi tsov paq nga, aqgeu gar mrmyanq zeur-awr nae aqgar lavkuf-awr nae yur tiq yur bipyeuf lar paq nga laer yashar noeq-eu heu, artser jeq taef maqngeur, aryar jeq taef maqngeur, arpar jeq nae jav nga aqyuif aqnyir deuq. Nar teu baqdanae aqduimaf-eu daefzir lafkhoer tiqjeq-awr nav bipyeuf ler mawf nya laer noeq-eu teu nawr arpyar maqdaq taq ni daef-eu taf nar, ngar aernaeq nya, tiqjawr maqpyeuf ler nya. Bipyeuf ler mawf-eu taf nar, iqnan aqduimaf arpyar yadaq dav nga. Yawtir nae yawhuiq keuvni, yawnyir nae yawhuiq keuvni, aqduimaf arpyar damq jeq khoer yabi jav nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 26 lafkhoer jir, ghaqkhaer Pawrluv aqjox boftaq nga laer aer taf nar, ngar cavcoeq coeq-eu heu nar, arpyar damq taq-awr nae coeq-eu ma jeq lor-e. Ngar moe ter-eu khawf ni, jaqmyawf-anr bae ter ter-aer, jaqlaer bae ter ter jawr-eu maqngeur laer, aqyawf heulof-aer aertaq mae lor-e. Iqnan aqduimaf cavcoeq coeq-eu deuq jir ni, kaeq-eu deuq jir ni, yawmuir paq yawqha yawqha laeqhmq dan taq-awr nae ya caev-ir mae. Aqjeq mirnae aernar, cavcoeq coeq ngae, baeqler-euq tirnuiq khoer nar tiqghaq mar maqgha nya baqda mirnae, yawqghaq navluf ngar tirnuiq gha ma laer noeq-awr nae laejae-awr nae caev-ir mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Iqnan aqduimaf heulof dur lof-aer aqduimaf aqgeu jeq mr-eu maqkaq, aqduimaf daefzir maqaer, maqngeur nar heu 2020 khof aryamq lafkhoer maqaer, aqduimaf jir ni heulof-aer noeqtmq taq-awr nae, aqduimaf aqgeu jeq mr nae, aqjox mr janr nae mrpyeuf nya le laer arpyar daq taq-awr nae bi laejae mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yawqha maqmr nya gar keuvni arpyar hawqloeni daq-awr nae, nawr nuima bicawv laer aer maqngeur. Aerkhawf ni iqnan navmaqtser, mirnan navmaqtser, muiqlar nyani, nyishawq gharduq, aqkar gharduq, heukhof gharduq, iqnan aqduimaf arpyar daq-awr nae janrdav lef beu aqyuif aqnyir deuq lor-e. Arpyar daq-eu gharduq smr jeq-aer bae tafler nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngar uqsoe jir ni heu laeqhmq ghaq taf nar, ngar ngaq arpyar heukhof lafkhoer aqgeu geujeq javle laer gaqdaq ICU nae bofdov taq ma lor-e. Ngar yawqjawr navluf ghaq baqlar ngae, maqngeur nar yawqjawr navluf ghaq anrlar mawf nar, ngaq nae arpyar daqtaq gar gar pyeufler nyani ngar khawf ni hawlar hawlar-aer ghaq jawr-eu gharduq aer ma. Teumirnae heulof-aer boftaq ma. Ngar aqgeu geujeq mr le, ngaq gharduq aqgeu jeq mr le, ngaq paeq yawsanr jir Miqyaer gharduq, aqgar gharduq aqgeu jeq mr le laer heugar tafler nae ngar jir ni bofdov taq ma lor-e. Teumirnae iqnan nawr arpyar maqdaq taq ni jawr-eu taf nar, heu smq kawv lafkhoer arpyar bidaq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq. Ardanq bae-eu jeq nar, yawqha-euq mawrdo, maqngeur nar yawqha daefzir gharduq lawr ส่วนตัว aqcawq nae maqtaf ni yawqha gharduq arpyar bidaq mawf nya. Aqjox-aer yadaq nga laer aer taf nar, ngar heukhof nar, yaqmuiq jawrshar dovlar mawf mir-a. Dzeurlar ngae nar gawr ghawqmya jeq jav khawf ni, heukhof taf nar beu yaqmuiq jawrshar dovlar-awr nae, yawdaef daef nyani, heulof arpyar daq-awr nae, ออกกำลังกาย laq, dzar yawmuiq dzaq-eu laq, heulof-aer laejae-awr nae ngar daef davlef ma laer arpyar yawqha gharduq bi sharnoeq mawf nya lor-e. Maqngeur nar saq-anr kawv mr gharduq aqcawq-anr bae cawba-eu jeq, aqcawq nae daef taf-eu jeq, aqjox daef-awr aqjox jawr taf-eu heu lafkhoer khawf ni yawqha gharduq bi sharnoeq mawf mir-a. Maqngeur nar gar mr-eu pawdzer, nawr dzeurlar ngae gar aqgeu jeq mr le, nawr mr-eu yawbyawq mir-a laq, heu navmaqtser le gor nyani, maqngeur nar nawr mr-eu maqbyawq nar khawf ni, yawqjeq yawgar mrpar paq nya laq laer heulof khawf bi sharnoeq mawf mir-a. Dzeurlar ngae nawr pyur pov-euq เงินเดือน maqlof nar, nyiq sawr paeq khof le dav ngae, เงินเดือน heumyav maqtser myaqlar nyani, aqjox-aer lavlanq nya paq nga laer heulof-aer bi sharnoeq mawf mir-a. Maqngeur nar nawr loq-eu nawr geufmawf-eu tiqjeq-awr nar, naqliq tiqsiq geufmawf nya, suircav tiq hmq geufmawf nya, paerkhanq tiq kanr, aqkaq maeqsoeq tiq kanr, aqkaq-euq uqcoer tiq hmq, aqkaq uqcoer tiqsiq, nawr loq-eu jeq maqngeur nar จักรยาน tiq mawr geufmawf nya, lo tiq mawr geufmawf laer noeqtaq lawr. Nawr aqgeu jeq loq-eu maqkaq, yawqha-euq gharduq nawr arpyar damq nya mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Uqshoe ngaq nae aer heu dawqtawvluf tiq ghaq taef bi damq jir aer maqngeur, tiq ghaq taef bi daq jir aer maqngeur lor-e arpyar. Aerkhawf ni nawr loq-eu jeq, nawr geufmawf-eu jeq, arpyar nawr daq-awr nae, heulof-aer janr-euq taf nar, maqza khoerkeuvni laejae taf nar, nawr pyeufler mae laer nawq-anr bae tov-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Nawr jan-eu taf nar nawr yamawr mae. Nawr jan-eu taf nar nawr pyeufler nyani mrdov laf nya mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae nuijan ymq-awr nae aqduimaf arpyar daq-anr yawqha gharduq, yawqha daefzir gharduq, yawqha mawrdo gharduq, yawqha loq-eu jeq gharduq nawr arpyar daq-anr nae daef davle-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lor-e. Nar nyiq kawr tiq kawr nar, aqjeq gharduq arpyar daq ma aernar, yawsanr jir-eu gharduq arpyar daq. Uqshoe nar yawqha gharduq, nymr nar yawsanr jir-eu lafkhoer, yawqha aqma aqda gharduq, yawqha-euq miqyaq-eu gharduq, yawqha-euq zaq-eu gharduq, yawqha aqpoeq aqpiq lawr, yawqha laf-anr oeqpaq oeqma gharduq, heulof-aer arpyar daq-anr nae, nawr yawqha yawsanr jir-eu gharduq aqgeu jeq mr le laer noeqtaq le laer, nawr arpyar daq-anr nae bimr mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq lor-e. วางแผนครอบครัว nawq-eu yawsanr jir lafkhoer heukhof aqgeu deuq jawr laer noeqtaq le, zaq armyav ghaq baw laer noeqtaq le, nawq zaq arbof aqjox bi dzaw mawf nya, yawdaef aqjox bi daef mawf nya, nawr nawq paeq yawsanr jir lafkhoer aryamq aqjox ymq-awr nae tiqkawv lof uiqler gharduq, dawq ngaeqshawq gharduq, aqjox-aer aryamq aqjox yurdov paq nga laer heulof-aer arpyar bi daq mawf nya. Nar yawsanr jir lafkhoer ghoer gaq-eu jeq bi jav ni, aerma, aqjeq mirnae nar ghawqmya pov aqduimaf aqkaqyaq jir ni yamawr nar, yawqha paeq yawsanr jir yawkhar maqtsaq ler nya, yawqha-euq aqyuif aqnyir nae yawkhar maqdzoer ler nya, dawq ngaeq nar khawf cae dzaq-eu jeq taef jav. Aerkhawf ni aqcawq nae ngaeq nar mawr yawmuiq muiq-aer ngaeq nya gar nae, irkanr ghoflar nar yawmuiq maqngaeq nya ni, heulof daef-eu jeq khawf jav baqda mirnae, heu taf nar arpyar daq-awr nae, heulof maqpar ghae ni, ghoer gaq-eu jeq myaqlar nya ni, nuima gm-eu jeq myaqlar nya ni, tiq ghaq tirghaq cawbaf cawtov jeq myaqlar nya ni, aqduimaf arpyar aqjox daq dav paq nga laer heulof-aer bi daq mawf mir-a lor-e. Nar nawq paeq yawsanr jir lafkhoer loq-eu jeq aqgeu jeq nya, aqgeu gar pafpov paq nga, nymr aqgeu deuq pafpov paq nga, aqgeu jeq tsovlanq laer noeq le, ห้องครัว lavpar laer noeq laf, maqngeur nar povkaq lavmuiq laer noeq laf, nymr lavpar laer noeq laf, heulof-aer jir ni nawr arpyar daq-anr nae heulof janr davlef-eu taf nar, nawq paeq yawsanr jir lafkhoer jir ni tiqnan sar tiqnan muiqdav lar taef-a laer jan ma lor-e nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawr tiqkawv lof-aer nuima gmgm-aer, yawsanr jir lafkhoer huiqlar nyani nawr arpyar daq-anr jeq khawf ni bijav mawf mae aqyuif aqnyir deuq. Smr jeq tiqjeq, arpyar bi damq mawf-eu jeq nar, nawr Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu jeq-anr laejae-eu jeq-anr bae arpyar bi damq mawf nya. Nar tiqghaq lawr nar, Kalizaq maqngeur-eu deuq nar khawf ni, aqjox yaghae nga laer taf nar aqcawq-anr bae cawba-eu lawr, งานสงเคราะห์, aqcawq-anr bae damq naeq-eu ทำบุญ, guiqlanq bifnaeq-eu cawba-eu jeq khoer bishar noeqmawf nya lawr. Yawqha gharduq taef maqngeur, yawqha yawsanr jir taef maqngeur, aqcawq-eu gharduq, pudae gharduq, สังคม gharduq jir ni bishar noeqmawf mya lor-e. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq nar, Miqyaer-euq lafkhoer, ghoer gaq lafkhoer, cawba lafkhoer, heugar khawf ni arpyar bi damq mawf mya. Miqyaer nae aryamq jov ymq le, arpyar damq dav-awq. Jarlif aqjox gui laer noeqtmq taq le. Farldeq-awq yawqha tiq ghaq taef Miqyaer nae aryamq ymq-eu guiqlanq sar-eu pawdzer, Jarlif gui-eu pawdzer, aqjox laeqhmq taq le. Maqngeur nar, pyur damq pawdzer, tserbymr tiqbymr, nawr aqjox noeqtmq taq le. Dzeurlar ngae maqmr nya nya, maqmr byan nya nya. Aerkhawf ni heu taf nar mrnya ni, mrbyan nyani, ngar aqjox laejae paq nga laer arpyar bi damq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar heu nar Kalizaq lafkhoer aqduimaf-euq nuijan lafkhoer saflar pawdzer huiqlar manrlar-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae lor-e. Nar aqcawq-anr bae aqjox cawba-ir, aqsurghaq cawba laer noeqtaq-iq, murcoeq aqnmr deuq-eu la, maqmeuq-eu jawr-eu deuq-eu la, lar meuq-eu jawr-eu deuq-eu la, irsaqyaq deuq-eu la, sanqbof dzaw-eu yaq deuq-eu la, heulof-aer gar cawba laer noeqtmq taq-euq nuima anr-eu taf nar jir ni, nawr arpyar damq-anr nae, nawr maqle keuv nya nar khawf, saqlaq deuq le-awr nae mrler sarler-eu deuq-anr bae bifnaeq-eu laf, cawba naeq-eu laf, heu lafkhoer jir ni aqduimaf janrnaeq nya, cawba naeq nya-eu jeq pyeufmae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Heu nar Miqyaer gharduq gar mr-eu pawdzer, aqduimaf saflar pawdzer khawf ni huiqlar manrlar nya paq. Jarlif lafkhoer boftaq-aer sar, ngar aqcawq-anr bae gaq ma, ngar gaq mir-a laer aerkhawf ni, nawr tiqjeq maqmr maqshar ni, aqyawf-anr yaqmuiq jawrshar dovdov of-ir-awq laer aernaeq-awr, paerkhanq maqbif naeq, dzaq-eu jeq khawf maqbif naeq-eu taf nar, nawr khoer-aq nuijan haqmae maeqboeq lafkhoer jav taef mae laer aer-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq jir Miqyaer gharduq nuijan paw huiqlar manrlar-eu deuq, aqduimaf lafkhoer paw taef nuijan huiqlar manrlar-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf ni lafnyir pawnae mrdov shardov lef-eu aqcawq-anr bae cawba-eu nuima, heulof ghae mrdov shardov ngae tiqjawr, heughaq nar aqdir mar mar Miqyaer gaq-anr Miqyaer jan nga laer khoergar nae siqlar-eu mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae heukhof lafkhoer nawr arpyar maqdaq ni bijawr taf nar, uqshoe ngaq nae aer-eu sar-aer arpyar yawshuif shuif-aer damq par-awr nae, aqgeu pawdzer dzaq-anr yadamq ma laer aer taf nar, yawqha gharduq, yawsanr jir-eu gharduq, Miqyaer gharduq, maqngeur nar khawf ni aqcawq gharduq lawr, aqcawq-anr cawba gharduq, heu lafkhoer arpyar damq-anr nae bimr davle mawf mir-a lor-e. Teumirnae heukhof shuif lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-anr bae yawqghaq navluf Miqyaer nae oe-euq nuisar of-eu jeq, guiqlanq yawdzanr deuq, yaqmuiq jawrshar dov-eu jeq, nawq-euq khoertav, nawqpaeq yawsanr jir lafkhoer, nawmaf uqduq tanqnymr lafkhoer, nawmaf puq lafkhoer, Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bif luf-ur laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar teumirnae heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a, guiqlanq pyeuf mir-a laer noeq nar khawf ni, lafov paw tiqpov ถูกใจ laer khof naeqlaf aqyuif aqnyir deuq-or. Aqgeu aqma ติดตาม ni jawr-eu taf nar, lafov paw yawner ner laer ติดตาม laer boftaq gar jir ni tiqpov toeqnaeq laf de lawr maqngaer ni, ngar jir ni arpyar damq taq-awr nae heukhof-aq, jov ghae lawr khawf ni lawr, heukhof-eu lafkhoer nae ngaq par ghaq dzaeq di, ช่อง YouTube Win Aqkhaqyaq lafkhoer bi ติดตาม ma laer ngar jir ni arpyar heulof-aer damq taq ma lawr. Teu baqdanae nawmaf tiq ghaq tirghaq cawba-awr tiqkawv lof cae naeq-awr nae, ช่อง heu khawf ni ngaq par ghaq byanlar nyani tiqpov ghaq bifnaeq laf lawr-e. Yawqghaq navluf guiqlanq ma. Miqyaer bosav lawr guiqlanq ma.